Það er núna bara fyrstu viðbröð. Svektur bara. Það var leikur sem vildi vinna og súrst að tapa honum og súrst hvernig við töpum honum. Hvernig bara við fyrir strax í snemma leiks, hvernig sérðu þetta vítaspyrnu atriði? Bara atrið sem við dýlum illa við. Boltinn á Andrei að fá að skoppa þarna þegar maður komin í burtu miklu fyrr og svo veit ég hvort því ég ger árás á boltan eða bara droppa niður á línu en allavega og býst ég við að boltinn minn skjótast áfram með þess að blauti gras og hann minn brendi höndunum á mér og kemur bara leikmaður þeirra en það að skalla hann soft víti en veist, ég held að bara við sem held eigum að gera betur og alltaf mest ábyrna á mér sem bara alltaf Setur hendurnar á hann, varstu í einhver vona að reyna að ná boltanum eða hvernig sást þetta fyrir? Já, eins og að segja, ég býst bara við að boltinn skjótist á blautu grasi og endi í höndunum á mér bjóst ekki við að hann myndi ná boltanum undan mér en já, svona bara það er bara já, ekki nóg gott Brekka frá því bara, eftir það? Já, algjörlega, það er alltaf brumlegt að vera 1-0 undir í svona langa tíma og við þurfum að sækja og Við verðum þá opnar til banka fyrir vikið en mér fannst við spila mjög fínt á stórum köflum í dag og sköpum slatta færum og þetta bara súrt að tapaleg 3-1 sem að hefði alveg skemmt enda 0-1 ef við hittum á daginn okkar þá fáum við ekki neinmark á okkur og bara lokum þessu Talar softvíti, fannst þér bara svona heilt yfir vera mótlæti gagnvart okkur í dómgæslu? Já Mér fannst það, en það ekki dómarum að gera við döfum þetta. Hvað bara, þú veist, hvernig gerist það samt? Ég veit að við fáum okkur mark snemma leiks, en að tapa 3-1 á móti Luxemborg, þetta er augljóslega ekki ásættilegt, en þú veist, já, hvað er hún hægt að segja við þessi? Ósköp lítið, ég er alveg samanlega að við eigum ekki að tapa á móti Luxemborg, en þú veist, þeir eru með gull. Kynslóna sína núna og þú veist, þetta er bara við fyrir 6-7-8 árum það má ekki taka neitt af þeim en að samanskapi þá er þetta bara auðaleg mistök sem að kosta okkur leikinn og við þurfum bara útrýma þeim og þá lítur þetta bara ákveðlega út hjá fyrir Hver er svona fyrstu orðin sem eru látum falla en í klefa eftirleik? Ég veit ekki, ég fór í Liverpool en ég veit ekkert hvað átti þessi stað þannig bara að fá að ræða við liðsfélag mína og þjálfara teimið upp á hóteli Hvernig veitur við bara stöðuna núna? Augljóslega orðið ennþá erfiðar að ná topp tveimur en það er ennþá möguleik Já, það er ennþá möguleik en það þurfi örgulega ná 15 stig næstu 15 leikjum ég hugsa að við reynum bara að nýta þessi leiki til undirbóku fyrir vonandi umspilsleiki gegnum þjóðadeildina að vera klárir þegar við fáum það tækifæri vonandi Takk fyrir þér Takk sem leis